Psalm 18 Przewodnikowi chóru, psalm sługi pańskiego, Dawida, który wypowiedział Panu słowa tej pieśni, gdy go Pan wybawił z rąk wszystkich nieprzyjaciół jego i z ręki Saula. Powiedział: Miłuję Cię, Panie, mocy moja, Pan skałą i twierdzą moją i wybawieniem moim, Bóg mój, opoką moją, na której polegam, tarczą moją i rogiem zbawienia mego warownią moją wołam niech pan będzie pochwalony i zostałem wybawiony od nieprzyjaciół moich ogarnęły mnie fale śmierci a strumienie zagłady zatrwożyły mnie więzy odchłani otoczyły mnie pochwyciły mnie sidła śmierci w niedoli mojej wzywałem pana i wołałem o pomoc do boga mego z przybytku swego usłyszał głos mój a wołanie moje doszło uszu jego Ziemia zadrżała i zatrzęsła się, a posady gór się zachwiały. Zadrżały, bo rozgniewał się. Buchnął gniew z nozdrzy jego, a ogień pożerający z ust jego zionął. Węgle rozżarzone płonęły przed nim. Nachylił niebiosa i stąpił. A ciemna chmura była pod stopami jego. Dosiadł heruba i uleciał i poszybował na skrzydłach wiatru. Ciemności uczynił zasłoną swoją. Rozpiął wokół siebie jak namiot masy wody gęste obłoki. Z blasku przed nim występowały obłoki jego. Grat i węgle ogniste i zagrzmiał Pan na niebiosach. A najwyższy wydał głos swój. Grat i węgle ogniste. Wypuścił strzały swe i rozproszył ich. Wypuścił liczne błyskawice i wprawił ich w zamęt. Ukazało się dno morza. I odsłonił się posady świata od groźby twojej, panie, od tchnienia gniewu twojego. Sięgnął z wysokości, pochwycił mnie, wyciągnął mnie z wód wielkich, wyratował mnie od potężnego nieprzyjaciela i od nienawidzących mnie, bo byli mocniejsi ode mnie. Zaskoczyli mnie w dniu udręki mojej, ale pan był podporą moją. Wyprowadził mnie na szeroką przestrzeń, wyratował mnie, gdyż mnie umiłował. Wynagrodził mi Pan według sprawiedliwości mojej, oddał mi według czystości rąk moich, strzegłem bowiem dróg Pana i grzesznie nie odstąpiłem od Boga Mego, bo mam przed sobą wszystkie prawa Jego, a przykazań Jego nie odrzucam od siebie. Byłem wobec Niego nienaganny i wystrzegałem się niegodziwości mojej. Przeto oddał mi Pan według sprawiedliwości mojej. Według czystości rąk moich, przed oczyma Jego. Z pobożnym obchodzisz się łaskawie, z nienagannymi postępujesz nienagannie, z czystym okazujesz się czysty, a z przewrotnym postępujesz przewrotnie. Ty bowiem wybawisz lud ubogi, lecz oczy wyniosłych poniżasz. Ty zaiste zapalasz pochodnię moją, Pan, Bóg mój, oświeca ciemności moje, gdyż z Tobą rozbijam drużynę. A z Bogiem moim przesadzam mur. Droga Boża jest doskonała, słowo pańskie jest wypróbowane, jest starczą wszystkim, którzy w Nim ufają. Któż bowiem jest Bogiem oprócz Pana? Kto jest skałą oprócz Boga naszego? Bóg, który mnie opasuje mocą, a uczynił doskonałą drogę moją. Nogi moje czyni rącze jak ułani. I na wyżynach postawił mnie. Ręce moje zaprawia do walki i ramiona moje napinają łuk spiżowy. Dajesz mi tarczę zbawienia swego i prawica Twoja wspiera mnie, a łaskawość Twoja czyni mnie wielkim. Dajesz szeroką drogę krokom moim i nie zachwiały się kostki moje. Będę ścigał nieprzyjaciół moich i dopędzę ich, a nie zawrócę, póki ich nie zniszczę. Rozbiję ich tak, że nie zdołają powstać. Padną pod nogi moje. Opasałeś mnie mocą do boju. Przeciwników moich rzuciłeś pode mnie. Sprawiłeś, że nieprzyjaciele moi uciekli przede mną, a ja zniszczę tych, którzy mnie nienawidzą. Wołali, lecz nie było wybawiciela. Wzywali Pana, lecz im nie odpowiedział. Starłem ich jak proch na wietrze, usunąłem ich jak błoto na ulicy. Wyratowałeś mnie z waśni ludu, postawiłeś mnie na czele narodów. Lud, którego nie znam, służy mi. Na samo słowo jest mi posłuszny. Cudzoziemcy sklebiają mi. Cudzoziemcy upadają na duchu i drżąc wychodzą z twierd swoich. Pan żyje! Niech będzie błogosławiona skała moja! Niech będzie wywyższony Bóg, mój Zbawiciel! Bóg odpłaca za krzywdy moje i poddaje mi narody. Ratujesz mi od zaciekłych nieprzyjaciół. Wynosisz mnie ponad przeciwników, ocalasz mnie od męża gwałtownego. Przeto będę cię panie wysławiał między narodami i będę śpiewał imieniu twemu. Zapewniasz wielką pomoc królowi swemu i okazujesz łaskę pomazańcowi swemu, Dawidowi i potomstwu jego na wieki.